sur la belle époque cubaine. Vous reconnaissez ce titre? Il a fait danser toute la jeunesse africaine dans les années 60. Joseph Kabasele, dit Grand Calais, clame haut et fort l'indépendance nouvelle du Congo belge arrachée par Lumumba. On reconnaît la clave, un instrument typique des musiques cubaines qui emprunte aux rythmes africains toute l'histoire des allers-retours entre l'Afrique et ses diasporas. À cette époque, la jeunesse africaine écoute et admire les musiciens de Cuba. Celia Cruz, Johnny Pacheco ou encore la Fania All Star qui fait fureur à Kinshasa en 1974. Cette jeunesse-là partage avec les Cubains un patrimoine commun, culturel et même religieux. Elle voit aussi dans la révolution cubaine une résonance à ses propres combats pour l'indépendance des pays africains. Il n'y a pas une musique cubaine, mais plusieurs genres qui ont réussi à s'infiltrer dans l'univers des orchestres africains. Dans cette playlist, nous allons faire un focus sur 4 pays dans lesquels les sonorités cubaines ont façonné la musique. Au Congo, les sonorités cubaines sont très populaires dès les années 40. Les musiciens congolais inventent la rumba congolaise, ce genre musical qui popularise la polyrythmie des guitares et invente le sébène, ce moment dans les chansons où on se met à danser. Les salseros sénégalais font leur renommée en chantant en espagnol le répertoire classique cubain. Les orchestres introduisent les instruments typiques sénégalais comme le tama ou le sabar à la manière de l'orchestra baobab. En Guinée, la musique épouse fièrement l'idéologie du régime communiste de Sékou Touré. Les musiciens deviennent même des fonctionnaires de l'État, sur le modèle de Cuba. En 1969, le légendaire orchestre Bembea Jazz National remporte le second prix du meilleur orchestre d'Afrique au Festival panafricain d'Alger. Au Mali, le régime de Modibo Keïta est allié à Cuba. Et il envoie même des orchestres maliens jusqu'à la Havane, comme celui de Las Maravillas du Mali, où le leader Bonkana Maïga va y vivre plus de 11 ans. Les instruments à cordes traditionnels maliens comme le ngoni ou la kora s'adaptent aux sonorités cubaines. C'est comme ça que naît la guitare mandingue. C'est un devoir pour tous les Maliens d'aimer la musique cubaine. C'est parce que c'est par la musique cubaine que nous avons connu les instruments modernes. On entend les congas cubaines dans ce titre des ambassadeurs du motel de Bamako, chanté par Salif Keïta. Au tout début des années 90, sous l'impulsion du producteur sénégalais Ibrahima Silla et de l'arrangeur malien Bonkana Maïga, se crée le groupe panafricain Africando. Autour d'un orchestre 100% salsa new-yorkais et des chanteurs issus de la belle époque, comme Medoune Diallo, la salsa africaine revit. Cette chronique est dédiée à tous les salseros et au premier d'entre eux qui vient de nous quitter, Medoune Diallo. Vous pouvez retrouver mes sélections musicales sur Spotify et Deezer. À très vite pour une prochaine playlist sur le monde Afrique.